Pakanda baburukan dia bagurawa semalam ko alun bakajanya wala babalia nampakkan dia kuncuni kuah. La ilaha illallah bayau. Woi, itulah biang yang nadikan dia. Nya belum mencip ya. Kok mencip di rumah mana lah mimbo ka. Muak kan.
nyok aja jua. Agius, agiu. Oi makan nak lahi kadape baburu babi kolagunyo dekaran nak udahlah salah pire karek yang kawannya ya tuo adekaran nak udahlah salah pire karek
kulo dan kau pun nubun mana kece kurang aniko abi bulan alabangan di daun ilang junita emliaran tinyo nanai aku lola kau pun nubun ba itu kareson sama mamko makan pisau ala kumpun dek tukang bantai ala bagoro aduh ay makan pisau ala kumpun dek tukang bantai ala basai aduh oi mai ison ayu bakanyo oi bara baru anan tinggal kini kalau itulah kanakan tanyo nalesui itulah baru nanatini ho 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 usah dicari damaru nana lesui nan kadang-kadang kan layado paya bana karam dia desa mui lubang kali ngoma di gigi inyo lubang kali ngoma di gigi inyo iko dua baru naninya dua baru kalau naniku ayan na ayo hati malain dak kama buah lah keluar ke baru akan namyo saja badendang ajo ma ison sawa lah jadi baru urang kasadonyo iyo yo sang le baru aku gua karam dia mau dibang nyopi walu iyo dan tiang le baru aku gua karam dia bumbang nyopi bisa jadi